Leḥbab, aytmaten, ayesma, azul fell-awen, merḥba yes-wen ar tsaɛet Maɣrib tis snat, merḥba yes-wen ar temnaḍt-nneɣ, ur tettuɣ ara ad d-iniɣ lɛid amerbuḥ, a wigad yettwalin merra, swa di Lezzayer neɣ berra Lezzayer. Azul fell-ak a Yasin. Azul fell-ak, Salim, ula keččini, lɛid-inek d amerbuḥ, lɛid amerbuḥ i widak i d-yettwalin akka taẓrawt Maɣribiyya tis snat, u daɣen seg lǧiha-nneɣ ad wen-d-iniɣ lɛeslama-nwen ɣer tedwilt-agi neɣ wass-agi, tamnaḍt-nneɣ. Ssarameɣ ad tɛeddim akka lewqat igerrzen. Ncallah a Yasin, aytmaten, ad nɛeddi tura ar lexbar amezwaru. Lexbar amezwaru, aytmaten, ad aɣ-yawi ar lǧiha n Bgayet, taɣiwant qqaren-as Aweqqas, imi dinna ar yiwet taddart, taddart n At Ɛisa, mlalen-d, yeɛni xedmen, mlalen-d bac ad xedmen yiwen projet, u ssawḍen ar lebɣi-nsen, imi xedmen yiwen théâtre à plein air, wagi balak d tigert tamezwarut anda les théâtres am tigad-agi ad inin akka ar ɣur-neɣ di temnaḍt n Leqbayel, surtout di Bgayet, u surtout yeɛni xedmen-t, kfan-t di 16 juin-agi, u aṭas i iqedcen deg-s, aṭas i ixemmen, aṭas ilmeẓyen usan-d akkagi fkan afus bac ad xemmen ltiyatr-agi, u aṭas i iferḥen s-is, surtout di leɛwayed-agi n Remḍan, anda deffir lmeɣreb, yeɛni usan-d mlalen dinna, aṭas les pièces théâtre i xemmen di lǧiha-nni. Anɛam, d tidet, a gma Salim, am akken i k-qqaren, ma terǧuḍ, yeɛni taɣiwant neɣ l'APC, neɣ ma nezmer ad nini ddewla i wakken ad k-tebnu, am akken i k-qqaren, nwala d acu d iɣeblan i iṭerrun akka, nwala d acu les retards i iṭerrun d imeqqranen. Donc, taddart-agi At Ɛisa s yiman-nsen, s yimezdaɣ-ines, d argaz d tameṭṭut, meẓẓi meqqar, sdukkulen iɣallen-nsen, jemɛen tadrimt i ilaqen, jemɛen-d akk afus i ilaqen bac akken ahat ad xedmen lḥaǧa igerrzen s waṭas, amkan anda ad ten-jemɛen imezdaɣ-agi yal tameddit, surtout deg ussan-agi n Remḍan i iɛeddan, yal tameddit akka xedmen, ma nezmer ad nini kra, yeɛni leqdicat deg wayen yeɛnan ltiyatr, deg wayen yeɛnan ama d lfen, ayen yeɛnan akk, ayen i izemren ad yejmeɛ imezdaɣ n taddart-agi. Donc, lebni-ines d win, am akken i d-tenniḍ, yekfa di 16 juin i iɛeddan akka, donc ḥerren-d akka nnefṣ i Remḍan i sɛeddan akka yal tameddit. Ad twaliḍ yeɛni amek i d-qedcen, amek i gren tiɣri d yiwet n tdukla umi qqaren tadukli i yellan akka di lǧiha n taddart-agi At Ɛisa, i yegren tiɣri di la page-ines Facebook, u daɣen xedmen akka kra n yinejmuyaɛ akked imezdaɣ n temnaḍt-agi. Dinna walan belli imezdaɣ rran-d akk ṣṣut, yeɛni rran-d ṣṣut-nsen i tiɣri-agi d-tger akka tdukli-agi. D annect-agi i yeǧǧan sduklen iɣallen-nsen, s lɛejlan bnan-t akken iwata lḥal, igerrez, dayen ahat i yuɣalen d l'exemple i waṭas n tɣiwanin di temnaḍt n Leqbayel. Acu i yelhan a Yasin, lexbar i d-yusan, lexbarat-agi, ɛni ad twaliḍ imdanen mecki ad nnejmaɛen, ɛni ur tteklen ara ɣef imḍebbren n tmurt, ma yella imḍebbren n tɣiwant, imḍebbren n temnaḍt-nni ur xdimen ara axxam-nsen, nutni ur tteklen ara fell-asen, amek i d-tenniḍ a Yasin, wa yefka-d aṣurdi, wa yefka-d ayen yessen, ala l'expérience-ines, imi wwin-d les électriciens, wwin-d les maçons, wwin-d même les ferrailleurs, ɛni wagi d agukli iqedcen akka di l'umur-agi, deg uḥricen-agi, usan-d fkan-d afus, mkul acu yessen, mkul acu yessen, acu, anda la spécialité-ines deg uḥric akka, usan-d xedmen, qedcen, u suffɣen-d la pièce théâtre-agi, smis, théâtre-agi à plein air, u ḥaǧa yesteɛdan aṭas, amek i d-tenniḍ a Yasin, yeɛni si 16 juin-agi armi yekfa Remḍan, yeɛni aṭas n twaculin ttasent-d akka, sɛeddan akka kra lewqat i yetɛeddan dinna, surtout après Remḍan, après lmeɣreb, yeɛni. Anɛam, d tidet, d ayen igerrzen s waṭas, ahat, am akken i k-qqaren, nessaram ad yili l'exemple i temnaḍin tiyaḍ, xaṭer ayen akka texdem taddart At Ɛisa, nwala surtout di les réseaux sociaux, d ayen i iɛeǧben aṭas i yimdanen. Axaṭer, am akken i k-qqaren, s ttawilat meẓẓiyen kan akka, am akken i d-nenna kečč, jemɛen-d akk widak i yebɣan ad fken afus-nsen. Sleḥqen xemmen, d'ailleurs, akka ad nettwali les images-agi, d ayen igerrzen s waṭas, d ayen icebḥen s waṭas, ad sen-nini afud igerrzen i yimezdaɣ n temnaḍt-agi n At Ɛisa. Ncallah, d un exemple i temnaḍin nniḍen. Ṣaḥit a Yasin, aytmaten, ad nɛeddi ar lexbar nniḍen. Lexbar nniḍen d win aɣ-yawin ɣer Uqbu, i wakken ad nehder, yal tikkelt akka nettawi-d lexbar yecfan wigad-agi, anda imdanen sdukkulen akka iɣallen-nsen i wakken ad d-awin, ma nezmer ad nini, ad ilin d l'exemple, ama i ddewla, ama i temnaḍin tiyaḍ n tmurt n Leqbayel. Di lǧiha n Uqbu, akken i neẓra, yiwet si leɛwayed akka Leqbayel, surtout di lewqat-agi, yeɛni surtout deg waggur n Remḍan, nettwali belli aṭas i iqeddcen akka deg uḥric-agi deg wayen yeɛnan ṭṭhara n warrac imecṭaḥ. di lǧiha n Uqbu, sleḥqen i wakken ahat ma nezmer ad nini ad sḍehren i 420 ilemẓiyen akken n warrac imecṭaḥ i yellan di twaculin i ixuṣṣen, tiwaculin ur zmiren ara ad qablent, yeɛni, tadyant am tagi. Yeɛni, llant kra akka n tdukliwin i yefkan afus, imezdaɣ n temnaḍt-agi neɣ n tɣiwant n Uqbu, widak i iqeccen di ttbiṭarat, ama d imejjayen, ama d ixeddamen akka nniḍen, sduklen iɣallen-nsen i wakken ahat ad xedmen yiwen n leqdic, ma nezmer ad nini mačči d win i d-yeḍran akka, ma tmuqel nombre-agi mačči d win i d-yeḍran ahat di temnaḍt n Leqbayel, 420 akka n warrac imecṭaḥ, uma sḍehren deg waggur-agi n Remḍan, yeɛni seg ussan imenzu n Remḍan almi d taggara-ines, sleḥqen akka, yeɛni sḍehren i 420 n warrac imecṭaḥ. Ṣaḥa Yasin, amek i d-tenniḍ, si 18 juin ma d 24 juin, tsemma di 7 ayyam kan, di ssmana, xedmen, ṭehren akka 420 n warrac, yas, kul ass llan xeddmen 20 les opérations, alamma d ass aneggaru 24 i d-iqerben akka ar 27 n Remḍan, dinna xedmen 88 les opérations n ṭṭhara i warrac akka. Amek i d-tenniḍ a Yasin, yeɛni ḥaǧa fantastique, ma nezmer ad d-nini, xaṭer mačči lḥaǧa ad tɛawen aṭas ilmeẓyen, ad tɛawen aṭas, surtout tiwaculin ur yesɛan ara les moyens bac ad kecmen, yeɛni, ad ṭehren i warraw-nsen. Ka ttuɣ les cliniques privées a Yasin, mačči ur rxis ara l'umur-agi, yeɛni ilaq ad txellṣeḍ iṣurdiyen, bṣaḥ tamsalt-agi ilaq afud igerrzen i la clinique-agi Aklu Leɛli, u tani ilaq ad nefk afud igerrzen i yimejjayen-agi, ṭṭebbat i iqeblen ad ruḥen akka ad xedmen baṭel bac ad ɛawnen akka tiwaculin-agi. Ad d-nesmekti kan a Yasin, tamsalt-agi balak aṭas n temnaḍin i ixeddmen timsalin-agi, bṣaḥ yella yiwen uɣbel amecṭuḥ di temsalt-agi, c'est l'hygiène, lukt dinni les erreurs, yeɛni bac ur ttilin les erreurs di les opérations-agi. Aṭas i d-iqqaren, yeɛni yelha lukan ad xedmen ara di, yeɛni di yumayen neɣ 3 ayyam neɣ di ssmana, lukan ad texdem di ccher ukelli, bac ad ixfef cwiya la pression ɣef ṭṭebbat. Xaṭer 50 neɣ 88 les opérations kul ass, balak wagi yezmer ad d-yawi les risques, yeɛni yezmer amejjay yezmer ad yeɣleḍ, xaṭer les infections, neɣ amejjay yezmer ad yeɣleḍ di l'opération-agi. Ɛla kulli ḥal, lḥemdullah, wagi tɛedda akken ilaq lḥal, 420 n warrac ḍehren-asen akka, ulac iɣeblan, ulac lexbarat i d-yennan akken llan kra n lmacakil, u lḥemdullah, yeɛni ɛedda akken ilaq lḥal. Anɛam, d tidet, yeɛni tinqiḍin-agi d-tudreḍ s wazal-nsent, meɛna ad nini kan di lǧiha n Bgayet sleḥqen akka, am akken i d-tenniḍ, surtout di temnaḍt n Uqbu, sleḥqen jemɛen-d akka tesɛa les chirurgiens neɣ widak imejjayen akka i yestkelfen s ccɣel-agi, daɣen kter n 30 les infirmiers, ma nezmer ad nini, neɣ widak i iqeddcen akka deg uḥric-agi, neɣ daxel n ttbiṭarat-agi. Donc, d annect-agi i yeǧǧan, ma nwali nombre-agi ameqqran n 420 n warrac imecṭaḥ, donc, d annect-agi leqdic-nsen, d tadukli-nsen. Akked daɣen kra n tdukliwin i iqeddcen akka lemɛawna igujilen, neɣ lemɛawna n warrac imecṭaḥ, neɣ surtout tiwaculin i yellan akka di lexṣaṣ, nitni i d-ifkan ṣṣut-nsen i wakken leqdic amagi ad iɛeddi akken iwata lḥal. Donc, nessaram, am akken i d-neqqar yal tikkelt, mačči kan di Bgayet ad d-yeḍru wannect-agi, mačči kan di temnaḍt n Uqbu, nessaram d ayen ad d-yeḍrun di temnaḍin tiyaḍ n tmurt n Leqbayel, axaṭer neẓra belli, am akken i d-neqqar yal tikkelt, ma yella ad terǧuḍ ddewla bac akken ad k-d-tmudd neɣ bac akken ad k-tɛawen, nwala d acu d les retards i iḍerrun yal tikkelt. Même, yeɛni, après mi tekfa ṭṭhara, yeɛni fkan des cadeaux, fkan lefsan, ḥaǧa tɛedda di lferḥ u sferḥen tiwaculin-agi, sferḥen arrac imecṭaḥ-agi, yeɛni afud igerrzen i wigad i yefkan lweqt-nsen, fkan tazmert-nsen, fkan iṣurdiyen-nsen, bac ad sferḥen arrac-agi, yeɛni surtout amek i d-nniɣ di leɛwacer am wigad-agi, tiwwura n lxir fetḥit, wigad yebɣan ad iqerben Rebbi lɛalamin, wigad yebɣan ad xedmen lxir, yeɛni c'est des occasions amek i qqaren à ne pas rater. Anɛam, tanemmirt. Tanemmirt-ik a Yasin, atmaten, ad nɛeddi ar lexbar nniḍen. Lexbar-agi nniḍen, atmaten, balak nehder-d fell-as aṭas dagi Lmeɣarbiya, hedren aṭas fell-as Ilezzayriyen, tuɣ fell-as wawal tamsalt-agi, yeɛni tamsalt les réfugiés-agi, neɣ wigad-agi yeḥwaǧen i d-yerwin akka si tmura-nsen, surtout timura subsahariennes, wigi d-yusan akka di le sud n tmurt-nneɣ. Aṭas i d-iregglen ussan-agi, balak ṭṭuqten, aṭas i iwalan, surtout ar ɣur-neɣ di Tugret akked Bgayet, même Tizi Wezzu, yeɛni walan iberdan aṭas yid-sen, surtout d lǧiha imi yebda Remḍan. Seg wasmi yebda Remḍan, aṭas i d-yusan, ur ẓrin ara exactement acimi ar temnaḍt-agi, seg wanda i d-yusan akka ukli, bṣaḥ d aɣbel i yuɣal i warraw n temnaḍt-nni, ṭṭalaben i yimḍebbren bac ad kecmen iman-nsen, swa ad xedmen des centres d'accueil, neɣ ad nḥadren, neɣ ad walin acu sen-ixuṣṣen, axaṭer yuɣal d aɣbel a Yasin, surtout ma yella ad tafeḍ ttɛicen di berra s twacult-nsen, ulac imecṭaḥ, ulac l'hygiène, ulac une couverture sanitaire, wagi yezmer ad yawi aɣbel ameqqran i nuhni, u tani i warraw n temnaḍt-nni. Anɛam, d tidet, tudreḍ-d, yeɛni, ahat, surtout deg wagguren-agi ineggura, ṭuqqten s waṭas di yal tamnaḍt, aɣbel ameqqran, yeɛni, d-udren akka di lexbar-agi, nnan belli deg ussan-agi ineggura, yeɛni, ttwalin-ten leḥḥun ɣer tudrin, tudrin i ibeɛden, ma nezmer ad nini, ahat, deg idurar, keččmen ɣer tudrin d timecṭaḥ, dinna ṭalaben ama d tadrimt, ama d lmakla, ṭalaben, yeɛni, ayen i sen-d-fken akka yimdanen bac ahat ad ssixfifen fell-asen taswiɛt. Donc, aṭas yimdanen ahat qqaren-d belli uɣalen ttugaden, surtout widak yettaǧǧan akka tiwaculin-nsen deg yexxamen, widak yettaǧǧan ahat lɛibad ur nezmir ara akka deg yexxamen-nsen, nnan-d belli, yeɛni, ttugaden fell-asen, xaṭer llan anda d-ḍran akka kra n les cas, ma nezmer ad nini meqqaren akka l'agression, neɣ ahat sxedmen ttawilat ur nlaq ara n ddreɛ akked twaculin-agi, i wakken ahat ad sen-d-fken ama d tadrimt, ama d lmakla, am akken i d-nniɣ di tazwara. Donc, lexbar-agi iwekked-d belli aɣbel-agi d ayen ay ṭuqquten s waṭas, u daɣen sexdamen yiwen n ttawil, yeɛni, la plupart seg-sen qqaren-d belli usan-d si tmurt n Mali, or que llan widak i yeẓran belli, yeɛni, nnefṣ ameqqran seg-sen usan-d si tmurt n Niger neɣ Nigeria, axaṭer tamurt n Mali yessemḥ-asen lqanun ahat ad ḍelben refuge ɣef ttawilat, yeɛni amek i tella liḥala n tmurt-nsen. Donc, sexdamen akkagi, skiddiben, qqaren-d belli si tmurt n Mali i d-rzan akkagi, bac ahat imdanen ad ḥulfun, neɣ i wakken ad ten-ǧǧen, ad ten-ɛawnen, neɣ i wakken ad ten-ǧǧen ad ḍelben ama d tadrimt, am akken d lmakla i d-nniɣ, am akken i d-nniɣ. Tanemmirt a Yasin, awal-agi daɣen timura-agi s wazal-is, axaṭer amek i d-tenniḍ, wigi d-yusan si Lmali, d tamurt attan di lgirra dinna, donc sɛan le droit bac ad demandin statut de réfugié, donc zemren ad sen-fken lekwaɣeḍ, zemren ad ɛicen, yeɛni, di daxel lqanun di tmurt-nneɣ, beṣṣeḥ wid i d-yusan, par exemple, am Niger, Niger neẓra ur sɛan ara lgirra, balak yella laẓ, yella lexṣaṣ n waman, beṣṣeḥ mačči d ssebba, di leqwanen yeɛnan akka les réfugiés, sɛan ara le droit bac ad demandin akka refuge. Donc, wagi yeǧǧan, yeɛni, imdanen-agi tteffren, mecka d wani ɣer laman ur ttbanen iman-nsen, rewlen akka daxel, surtout deg taddart balak anda ulac aṭas iɣer laman. C'est pour ça ṭuqqten di lǧiha-nni. Beṣṣeḥ di lǧiha nniḍen a Yasin, wagi dagi iqedcen akka d ayen yeɛnan izerfan n wemdan, ṭalaben i les autorités locales bac ad kecmen iman-nsen, ur zemren ad ǧǧen akka msakit, ɛla kulli ḥal, amek i d-qqaren di tmurt-nneɣ, mačči d lxir i d-isarun si tmurt-nsen. Nuni daɣen llan di lexṣaṣ, ḥussen di lgirra am nekni, i Lezzayer, nacali wen l'Europe, daɣen ur nekni nqebbel ara i Lezzayer ad nqabel akken les Européens, am ttqabalen akka kra Ilezzayriyen u iberraniyen-agi. Donc, les autorités ilaq ad kecmen iman-nsen, ilaq ad nḥadren, ilaq ad sen-fken les moyens. Xaṭer, amek i d-qqaren tidukliwin-agi, nnan-ak Lezzayer tsigna les accords internationaux bac ad tḥader izerfan n yimdanen-agi, u Lezzayer ilaq ad texdem, sinon tzemmer, même tidukliwin-agi neɣ les associations-agi internationales, am Amnesty International, tekcem-d iman-is ussan-agi, wa ṭṭalab ad sneqsen si racisme-agi, xaṭer a Yasin, meckan wi la campagne i yellan akka di les réseaux sociaux, c'est une campagne anda tḍurru aṭas s iberraniyen-agi. Anɛam, d tidet, d tin ahat ay iḍurren même udem n tmurt n Lezzayer ɣer iberraniyen, u daɣen tamurt n Leqbayel, surtout ɣef xaṭer newwi-d awal ɣef tmurt n Leqbayel, d tin yettwassnen, yeɛni, s lemqadra-ines, s lḥerma-ines. Donc, ilaq ara ahat ad nwali les images-agi neɣ imeslayen-agi deg wayen yeɛnan racisme neɣ taḥeqranit. Meɛna, am akken i d-tenniḍ daɣen, si lǧiha tayeḍ, tiwaculin deg idurar ttugaden, parce que ur ẓrin ara, yeɛni, d acu-ten wigi, neɣ ansi d-kkan, neɣ acu i ɣef i d-qesden ɣer temnaḍin-agi. Donc, d annect-agi i ikecmen lxuf ɣer twaculin i yellan akka di tudrin i ibeɛden. Wagi ilaq imḍebbren n tɣiwanin-nni, imḍebbren n temnaḍt-nni, ilaq ad kecmen iman-nsen, ur zemren ad ǧǧen liḥala ad tkemmel akkagi. Anɛam, tanemmirt. Tanemmirt a Yasin, atmaten, ad nɛeddi ar lexbar nniḍen. Lexbar-agi nniḍen, atmaten, ad nehḍer yal aseggas, yal anebdu. Nekni Leqbayel, yeɛni tamnaḍt n Leqbayel tettqabal akka kra lewqat i iṣeɛben, surtout mecki nekni, yeɛni, tettwassen temnaḍt-nneɣ s lɣawabi-ines, s leḥcic-ines, donc wagi d ssebba yezmer, u tani rug d lḥamu, rug d yiṭij, d ssebbat anda yezmer ad tekker, yeɛni ad tili tmes, u aṭas, yal aseggas, yeɛni, ɣur-neɣ d imdanen n lǧiha-nneɣ ttqabalen aɣbel-agi ameqqran. Abrid-agi, atmaten, nezmer ad nehḍer acu texdem, neɣ acu tettprépari la protection civile bac ur nɣelli ara deg uɣbel-agi, neɣ bac ad tili prête, ad theggi iman-is, bac ad tqabel aɣbel-agi, neɣ bac ur tili ara am iseggasen i iɛeddan ad teǧǧ times akka tečča aṭas imerṣun akal n leɣwabi di tmurt-nneɣ. Donc, abrid-agi, imḍebbren n la protection civile n Tugiret nnan xedmen des unités spéciales, qqaren-as des unités commando d'intervention, bac ad qablen aɣbel-agi, u bac tani ad inin imdanen n temnaḍt-nni ur ttuggat ara, aql-aneɣ dagi, ma yella ḥaǧa, ncallah nesɛa ttawilat bac ad nqabel ayen d-yusan. Anɛam, d tidet a Salim, di tmurt-nneɣ ma ifat ad d-ikcem unebdu, lmeɛna-ines, yeɛni, tamnaḍt n Leqbayel ilaq ad tewjed iman-is i tmes, neẓra belli yal aseggas acḥal akkagi, yeɛni, imukan deg wagi tettenkar tmes, neɣ acu les dangers d-ittenkaren, les dégâts ahat i d-ittenkaren akka si tmes, anda, yeɛni, tettaweḍ ixxamen, nwala lmaḍerra i d-iḍerrun yal aseggas, donc ɣef annect-agi, newwi-d lexbar-agi déjà, d tiɣri i wakken, xas akken iɣallen n laman n Tubiret, yeɛni, swejden-d ayen umi zemren xedmen, yeɛni, sleḥqen ami swejden kter n 500 iɣallen akka i iqeddcen akka deg uḥric-agi, i wakken ad ilin wejden ad qablen ma yella kra i d-yeḍran gar temnaḍt-agi n Tubiret, u daɣen même ayen i iwehhan ɣer lǧiha n Sṭif daɣen, gren même afus-nsen i wakken ad msefhamen akked iɣallen, yeɛni uḥareb-agi ɣef leɣwabi même di lǧiha n Sṭif, sduklen ifassen-nsen bac ahat ad qablen taswiɛt. Si lǧiha tayeḍ daɣen, tiɣri-agi d-newwi akka, même imdanen sɛan, yeɛni, ma nezmer ad nini la part de responsabilité, neɣ ahat lmes'uliya deg wayen yeɛnan tankara-agi n tmes i nettwali yal aseggas, tettett aṭas n temnaḍin, am akken i d-tenniḍ, aṭas leɣwabi, imdanen ilaq ad ḥarben ɣef imukan-agi, surtout neẓra belli yal tikkelt akka ssebbat ahat ttilint mecṭuḥit, amdan ma ifat ad iḍegger akka agarru, neẓra belli ad yettnahar ad iḍegger agarru si ṭṭaq n ṭunubil-ines. Yeẓra ya belli yeǧǧa ar deffir times i izemren ahat ad tečč ixxamen, izemren, yeɛni, ad tečč leɣwabi timeqqraḥanin. Donc imdanen ilaq si lǧiha-nsen ula nitni ad d-fken afus, mačči d iɣallen-agi kan n uḥareb ɣef leɣwabi neɣ la protection civile kan ay xedmen, ay qedcen. Donc, am akken i k-qqaren, ilaq ad sduklen ula nitni ṣṣut-nsen ɣer wannect-agi. Ad nuɣal ar wawal i d-yenna Mass Xalifa Mulay, wagi amek i d-nenna d directeur la protection civile n Tubiret. Netta yefka-d kra les chiffres, yenna-d, yeɛni, la 23 les unités heggant akkagi bac ad qablent ma yella uɣbel akka n tmes, u tani heggan-d une unité tajdidt, mi d-nenna akken, nenna-d unité commando d'intervention, tagi c'est une unité mobile, tettḥerrik, mačči tesɛa ara, yeɛni, amkan akka anda fixe. Donc, tenna-k c'est une unité anda tesɛa 500 imdanen, u wwin-ten-id swa kra si Tubiret, kra si Sṭif, c'est une unité n 500 imdanen, yeɛni ḥaǧa meqqret bac ad tḥerrek akka di lawala n Tubiret, Tubiret Sṭif, u ma yella uɣbel akka meqqran n times, ad tili prête bac nutni ad fken afus i les unités yellan sur place. Yeɛni amr-agi yenna-t-id, amek i d-yenna gma-tneɣ Yasin, Mass Xalifa Mulay yefka-d awal, yefka-d les chiffres-agi, tani d lǧiha nniḍen isawel i yimdanen bac ad ḥadren ayen xeddmen akka, surtout amek i d-nenna agiṛṛu, neɣ même taqerɛet n ddjaj akka, Yasin, ma yella lqers akka yiwen n timurt n ddjaj, yezmer ad tili ssebbat, neɣ yiwen ad ixebber barbecue, neɣ ad icɛel akka times bac ad yesseww lḥaǧa, mbeɛd ad tt-yettu, wagi d ssebbat akka timecṭaḥ, tezmer ad d-tawi lexrab tameqqrant i temnaḍt-nni. Donc yiwen ilaq ad iḥader acu i ixeddem. Ncallah, am akken i k-qqaren, leqdic-nsen d ayen igerrzen s waṭas. Nessaram mačči kan di Tubiret, axaṭer times nettwali-tt mačči di lǧiha kan n Tubiret. Nessaram protection civile n Tizi Uzzu, n Bgayet, n temnaḍin tiyaḍ n tmurt n Lezzayer, ad xemmen akka s leqdic-agi, ad ilin wejden, u daɣen imdanen neɣ surtout tidukliwin, ilaq ad xemment, ma nezmer ad nini, leqdicat anda qerben ɣer yimdanen, i wakken ahat ad ten-id-smektin, ad ten-sfaqen s lmaḍerrat, neɣ d acu n ssebbat i yettilin akka deffir n tmes yal tikkelt. Ṣaḥ, tanemmirt-ik a Yasin, atmaten. Ad nɛeddi ɣer lexbar nniḍen. Ad neqqim, neɣ ad nuɣal, atmaten, ar uɣbel-agi yekkren gar la société-agi n Cevital n Mass Rebrab akked le port n Bgayet. Neẓra d aɣbel ameqqran, le projet n Mass Rebrab, netta yettwali-t il est bloqué s imḍebbren-agi n le port n Bgayet, ugin ad s-ǧǧen akka les moyens, neɣ ttawil bac ad kecmen ar Lezzayer, bac ad yexdem les projets yebɣa ad yexdem netta. Si lǧiha-ines, Mass Rebrab yessawel akka kra les députés, yemlal-d akked-sen, yessefhem-asen tineqqiḍin-agi, yessefhem-asen tamuɣli-ines bac essayer ad yejbed, yeɛni, lemɛawna sɣur-sen, bac ad kecmen iman-nsen daɣen, bac ad ferḍen ɣef le port n Bgayet ad iserreḥ i ttawilat-agi n Mass Rebrab. Même ixeddamen n Cevital, nutni daɣen xedmen timeskanin, lḥan akka di Bgayet, bac ad ssawlen daɣen i yimḍebbren n temnaḍt-nni ad kecmen iman-nsen, u bac ad forsin imḍebbren-agi n le port n Bgayet ad serrḥen daɣen tikkelt nniḍen ttawilat-agi, u ḥebsen tiɛwiqin-agi xemmen i Mass Rebrab di les projets-ines. Wagi, d timsal akka d-yeffɣen ussan-agi, bṣaḥ abrid-agi, atmaten, nebɣa ad nehḍer ɣef yiwet tdukla daxel n Bgayet, nettat tesɛa tamuɣli nniḍen, nettat tewwet-d s leqṣaḥ ɣef les députés-agi, u tenna-d kunwi ma yella theddrem akka tura ɣef Mass Rebrab neɣ ɣef temsalt-agi kan akked le port, anda tellam zik, acḥal iɣeblan i nettɛic akka si Bgayet, teggumam ad teffɣem, acḥal les conflits i yellan di Bgayet, ur d-tehdirem ara, tura ad d-theddrem ɣef temsalt-agi, nutni daɣen sɛan tamuɣli-nsen, yak le port n Bgayet, d'après nutni, yak yesɛa lḥeqq acu ixeddem akka, xaṭer ma yella iserreḥ les produits-agi, neɣ ma iserreḥ ttawilat-agi, yezmer ad d-yawi la pollution i Bgayet, yezmer ad d-yawi la pollution i lǧiha-nni n le port n Bgayet. Anɛam, ad d-nemmekti kan, lexbar-agi newwi-t-id acḥal n tikwal akka, yeɛni netbeɛ amek i d-yebda akkagi mi nwala ixeddamen si Vittal ffɣen-d ɣer ubrid i wakken ahat ad ḍelben, ad wten s leqṣaḥ ɣef, am akken i d-nniḍ ula kečč, les projets-nsen i yettwaḥebsen, neɣ sselɛa-nsen i yettwaḥebsen akka di le port n Bgayet. Donc, nesla-d i tiɣri tayeḍ, am akken i d-nniḍ ula kečč, anejmuɛ i d-yeḍran akka gar widak i iqeddcen akka, yeɛni deg ukabar n le FFS neɣ widak i yellan akka di tsertit i d-yerzan, xedmen anejmuɛ akked imḍebbren n tkebbanit n Cevital. Donc, lexbar-agi iwekked-d am akken i d-nniḍ ula kečč la version tayeḍ, anda tadukli i yettwassnen tqeddec surtout aḥareb ɣef la nature neɣ ɣef l'environnement, les Aigoual, newwi-tt-id acḥal n tikwal akka di lexbarat-nneɣ, nettat si lǧiha-ines teqreb ɣer sin-agi n iḥricen, ama Cevital, ama le port n Bgayet, ufan-d la version tayeḍ, anda i d-nnan belli, am akken i d-yenna gma-tneɣ Salim, annect-agi d ayen ahat ay iḍurren le port n Bgayet, wagi, yeɛni, d tanqiḍt i d-fkan nitni. Si lǧiha tayeḍ, wten-d am akken i d-nniḍ s leqṣaḥ ɣef imdanen-agi d-yerzan akkagi, i d-weṣfen belli banen-d kan di lweqt-agi, mi tesɛa Cevital aɣbel, banen-d kan i wakken ad xedmen anejmuɛ akked imḍebbren n tkebbanit n Cevital. Donc, nnan-d belli ḥaca aɣbel-agi walan belli existi di temnaḍt n Bgayet, or que nitni, yeɛni, qublen acḥal iɛewwiqen, axaṭer d tadukli i yettazzalen ɣef l'environnement, d tadukli i iqerben aṭas ɣer imdanen, neɣ ɣer la société, nnan-d nitni lukan d-rzan ɣur-sen, ad sen-beggnen aṭas iɣeblan i tettidir temnaḍt n Bgayet, neɣ amdan n temnaḍt n Bgayet. Donc, wten-d yeɛni s leqṣaḥ ɣef leqdic n widak-agi d-yerzan akka, wakken ad xedmen anejmuɛ-agi akked imḍebbren n tkebbanit n Cevital n Bgayet. Fkan-d kra les exemples, yeɛni, iɣeblan-agi anda les députés-agi neɣ wigi iqeddcen akka deg ikabaren usersi, ccɣel di Bgayet, la le RCD, la le FFS, llan ikabaren nniḍen, yak wigi dagi ur nwala ara, imi neḥwaǧ, fkan-d kra les exemples, imi licenciement, les comédiens i ixeddmen di le théâtre régional n Bgayet, ssufɣen-ten, iṭuqqet fell-as wawal, ur nwala ara. Yenna-ak aɣbel i kkren akka di l'institut neɣ di la faculté n Amizour, ur nwala ara. Yenna-ak aṭas le projet de code, le système de la retraite akked le code de travail, imi ugaden ffɣen-d ar ubrid mgal les projets-agi, ur nwala ara wigi iqeddcen akka di tsertit. Donc, anda llan imar-nni, acimi tura i d-ffɣen? Wagi d tamuɣli ɛla kulli ḥal. Tadukla-agi les Aigoual, u tani netta diɣen tenna-yak, tamezwarut akk ilaq ad cawren arraw n Bgayet. Nutni teɛna-ten temsalt tamezwarut, nutni ilaq ad cawren, ilaq ikabaren-agi n tsertit, ma yella bɣan ttamnen s la démocratie, bac ur ttabaɛen ara abrid udabu, ilaq ad cawren, ad walin ṛṛay n ugdud, ṛṛay n temnaḍt-nni n Bgayet, u ṛṛay amek i ttwaliɣ, amek i d-nnan akka l'association-agi neɣ tadukla-agi, nettat tenna-yak, ayen ixdem akka le port d'Alger, le port n Bgayet, balak netta i ilaqen, ilaq ad yili akka, xaṭer yezmer ad iwali maḍar i ṣṣeḥḥa n warraw-nneɣ, ṣṣeḥḥa n temnaḍt-nni. Wagi d awal, amek i d-nenna, nɛawed ad d-naki tamuɣli n l'association-agi neɣ tadukla-agi n les Aigoual. Tanemmirt, imensa. Tanemmirt a Yasin, atmaten, ad nɛeddi ɣer lexbar nniḍen. Lexbar aneggaru, akken i neẓra iḍelli 25 juin, 25 juin, yeɛni ahat d la date i yesɛan, yeɛni amezruy ameqqran di temnaḍt n Leqbayel, 25 juin 1998 ɣer 25 juin 2017, 19 iseggasen mi iruḥ, mi iɣab yiwen n yizem n Ǧerǧer, Lwennas Meɛtub, fell-as yeɛfu yerḥem. Donc, ass-agi newwi-d lexbar-agi i wakken ad nehder, neɣ i wakken ahat ad d-nbeggen amek amennuɣ-ines mačči d win i yettwattun, amennuɣ-ines d win i yettunefkan i leǧyal i d-yettenkaren akka, axaṭer axaṭer akken i nesla imeslayen i d-tefka weltma-s Malika Meɛtub, anda i d-tenna belli widak i d-yerzan akka aseggas-agi ɣer uxxam-ines, xas akken d lɛid, xas akken d leɛwacer, meɛna imdanen rzan-d si yal tamnaḍt n Leqbayel, mačči kan di temnaḍt n Leqbayel, aṭas i d-yerzan même si lwilayat tayaḍ n Lezzayer, i wakken ahat ad ẓuren timeqbert n Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem. Donc Malika twekked-d belli yeɛni ixulaf ijdiden, les générations d-yerzan ɣer dinna, d widak ahat ur d-nlul ara yeɛni mi yemmut neɣ mi nɣan akka Lwennas di 1998, widak i d-ilulen mbeɛd lmut-ines. U daɣen lḥaǧa ajdid ahat ɣef useggas-agi, akken i neẓra 19 iseggasen ɣef lmut-ines, Nadia Meɛtub d tin yerzan ɣer uxxam, ma nezmer ad nini axxam-ines dinna i tezdeɣ meqbel lmut n Lwennas. Donc mbeɛd 19 iseggasen tuɣal tikkelt-agi i wakken ahat ad tẓur axxam-ines, i wakken ad tẓur amkan anda i tesɛedda lewqat-ines akked Lwennas, fell-as yeɛfu yerḥem. U daɣen lexbar nniḍen neɣ tanqiḍt nniḍen i ixulfen ɣef leɛwam i iɛeddan, akken i d-tehder la fondation Lwennas Meɛtub, wekkden-d belli aseggas-agi ila ujdid deg wayen yeɛnan lmut n Lwennas, yeɛni llant les preuves tiyaḍ, donc ad lansin une pétition neɣ astenyi ɣef tudrin i wakken ad ɛawden ad ldin le dossier yeɛnan lmut n Lwennas, fell-as yeɛfu. Tanemmirt-ik a Yasin, amek ur nezmir ara ad nesɛeddi kan ass-agi bla ma nesmekta-d, amek i d-tenniḍ, Lwennas, ad as-yeɛfu Rebbi. Tenniḍ-d Nadia Meɛtub, tagi d tikkelt tamezwarut ad d-nesmekti Nadia Meɛtub d tameṭṭut-is i yellan di l'attentat-nni, teḥḍer l'attentat-nni, teblisa di l'attentat-nni, d tikkelt tamezwarut i d-tuɣal ɣer uxxam-nni. Ẓer llan kra iɣeblan gar twacult n Meɛtub akked tmeṭṭut-is, bṣaḥ abrid-agi d tikkelt tamezwarut tuɣal ar lǧiha-nni. Tenna-d, yeɛni, mazal le combat ad yettkemmil bac ad nẓer tidet anwa yellan deffir tmenɣin-agi. Amek i d-tenniḍ a Yasin, lǧiha nniḍen, weltma-s n Meɛtub akked ugad i iqedcen akked l'association Meɛtub Lwennas, nettat txemmem campagne tajdidt, ad fetḥen, ad contactin tuddart akka bac imdanen ad sinin pétition bac ad fetḥen le dossier-agi d tikkelt nniḍen. Ur uminen ara, yeɛni tɛedda di ṣṣfa le jugement-agi iɛeddan, ur uminen ara axxam n ccṛeɛ yexdem lxedma-ines akken ilaq lḥal. Donc, ad ṭalaben imdanen bac ad kecmen iman-nsen, ad xedmen pétition bac ad ɛawden le jugement-agi, xaṭer nnak llan des éléments jdiden, des preuves tijdidin. Donc, timsal-agi d ssebba i ilaqen bac ad fetḥen le dossier-agi tikkelt nniḍen. Di lǧiha nniḍen, a Yasin, tenniḍ-d, yeɛni, di taddart-is ffɣen-d akka ilmeẓyen, aqal 19 n sna ur t-ssinen ara, d imecṭaḥ, mazal ur d-lulen ara i yemmut, ruḥen ḥeḍren tismekti-agi, bṣaḥ ad d-nini kan, même di temnaḍin nniḍen, les associations nniḍen akk, smektan-t-id, même di berra tmurt, Fransa, di Kanada, xedmen, yeɛni, bac ad smektin amdan-agi, u tani bac ad d-inin le combat mazal yettkemmil, u tidet ilaq mazal le combat ad ikemmel alma nẓer tidet deffir l'assassinat-agi. Anɛam, d tidet, ahat daɣen ayen i ixulfen aseggas-agi, neẓra belli daɣen yeffeɣ-d yiwen lexbar deg wagguren i iɛeddan, surtout deg useggas i iɛeddan, belli axxam n Lwennas ad yuɣal patrimoine national. Donc lexbar aseggas-agi, d ayen i d-iwekked Nadia Meɛtub, tenna-d belli yeɛni yelḥeq-as-d lexbar, telḥeq-as-d akka ɣer tebrat belli ayagi d lmuḥal ad yeḍru, axxam n Lwennas ad iqqim gar ifassen n la fondation, u daɣen ad iqqim gar ifassen n widak i t-iḥemmlen. Anɛam, donc ad iqqim toujours, yeɛni d lmelk n wegdud neɣ n widak i iḥemmlen akka Lwennas, fell-as yeɛfu. Tanemmirt-ik a Yasin. Aytmaten, nelḥeq-d ar taggara n wahil n wass-agi, amek tuɣem tannumi, yeɛni, tikkelt kan ttawin-d yiwet la vidéo, ad neḥbes, ad nekfu fell-as ahil n temnaḍt-nneɣ. Abrid-agi, gma-tneɣ Yasin ad ixdem cwiṭ. Newwi-d, akken i d-newwi lexbar aneggaru, d ayen yeɛnan lmut n Lwennas, neqqim deg usmekti n lmut. Anɛam, neqqim deg usmekti-ines, nejmeɛ-d akka kra imeslayen i d-iqqar akka Lwennas, widak s wacu i yettwassen Lwennas, ahat i wakken ad ten-neǧǧ i leǧyal-agi d-ikkren ad walin, yeɛni, fiɣef i yemmut urgaz-agi, neɣ d acu i yekseb, neɣ d acu i ihedder deg imeslayen-ines. Tanemmirt-ik a Yasin. Aytmaten, ad ken-ǧǧeɣ la vidéo-agi, am dinna, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ma teqqimem akken, qqimet di lehna n Rebbi. Wassalamu ɛlikum. Naɛam. On le voit, on ne peut pas en être partisan et sans en être artisan, en quelque sorte. Moi, j'accuse l'école d'abord. L'école, c'est votre enfant. C'est votre fils demain qui est un terroriste, qui sera un terroriste. Votre fils est un terroriste potentiel. Non, non, je ne suis pas un hors-la-loi. Certes, peut-être je suis rebelle, parce que j'ai été toujours contestataire. Je me suis battu contre un pouvoir en place qui a tout fait, tout fait pour étouffer l'éclosion de la culture berbère, de l'identité berbère. Pourquoi qu'on honore un ennemi de l'Algérie au détriment d'un fils de la nation de l'Algérie ? Pourquoi qu'on honore Uqba ibn Nafa au détriment de Kossila ? À l'époque où Kateb Yassine était, par exemple, interdit en Algérie, il était exilé dans son propre pays, est-ce que les journalistes algériens ont fait quelque chose ? Est-ce qu'on a de tout temps parlé de la cause berbère ? Est-ce qu'on a parlé de cette identité ? J'ai joué le jeu avec eux. J'ai prié, j'ai appris deux sourates, j'ai essayé de copier leurs gestes. Mais ce n'était pas ça qui m'a sauvé, parce que j'étais coupé du reste du monde. Je savais pas qu'est-ce qui se passait à l'extérieur. Je respecte la vie. Je voudrais être dans le camp des démocrates. Anyway, pas de problème. Mais je ne voudrais pas retourner dans un carcan du passé, dans le carcan du FLN, dans le carcan de la dictature. Je ne sais pas à quel moment s'achèvera le terme de ma vie, mais je suis sûr d'une chose, mon peuple ira toujours dans le sens de sa libération. Donc ça me donne davantage de conviction. Le silence est la mort. Le silence est la mort. Et toi, si tu parles, tu meurs. Si tu tais, tu meurs. Alors, qui meurt ? Je vais dire, mais je veux vivre aussi. Parce qu'on voit aujourd'hui des gens qui revendiquent la démocratie en Algérie. Quelle démocratie ? Quelle démocratie ? Retourner dans le carcan du passé ? Retourner entre les mains du FLN ? Aujourd'hui, beaucoup de gens disent : qu'est-ce que c'est que cette résistance ? Alors que la résistance, c'est une légitime défense. On ne lance pas des assauts, on subit des assauts. Il y a des gens qui en font une religion. Moi, j'en fais mon identité parce que de tout temps, on a montré un ostracisme à l'égard de cette culture ancestrale. Heureusement que j'ai une place en Algérie. Et il y demeure encore. La preuve est là que c'est les miens qui m'ont soutiré des griffes de la mort. Donc je ne peux pas capituler. J'ai ma conscience. C'est pour ça que je n'ai pas peur. Ni des démocrates, ni du pouvoir. C'est pas en luttant dans le mouvement culturel berbère pour la revendication de la culture berbère qu'on est contre des arabophones. Non, on voudrait vivre en harmonie en Algérie avec nos différences, nos diversités. Il y a l'arabe algérien, il y a la langue française aussi qui est un butin de guerre. Je voudrais aussi que tamazight soit langue nationale et officielle. J'ai envie de vivre davantage pour encore divulguer, dire des choses. Mais si je dois mourir, comme vous l'avez dit tout à l'heure, pour mes idées, anyway. J'ai été arrêté, j'ai été mitraillé, j'ai été séquestré. C'est ma révolte qui a grandi. C'est cette révolte qui m'a poussé à dire ces choses. Je ne voudrais pas être parrainé par des lascars, des gens qui ont contribué à la faillite de ce pays. Je voudrais montrer l'autre côté de ce bonhomme qu'on a médiatisé. Je ne suis pas un politique.